Belai khe hambai. Tini 7 tarik October 2020, IPFT tei joto Brotherhood Organization no twiwi Youth IPFT, IWFT, ATISA, Tipra Phankrak Bodol, TPB tei IMW, chini joto allied organization bai khlaiwi chwng jointly tini kaisa press meet ma khlaimani karon wngkha. Aboni bagwi puilao no joto Tripura hasteni joto lukurokno press media ni bisingtwi khlaiwi chini party ni wngwi Tripura hasteni joto lukurokno Durga Puja ni wngwi kha kaham tei hamjakma tei khulumung yapharwi kisisa kok sawano. Tini chwng press meet ma khlaimani karon wngkha chini thangnai IPFT Central Executive Committee chini 2nd October o Khumulwngo chwng je achukmani jorao chini o Central Committee ni bisingtwi khlaiwi decision najakkha. Bwskango 15 tarik October tei 16 tarik October o chini IPFT ni Brotherhood Organization ni wngwi, specially chini Youth IPFT tei ATISA, IWFT, TPB tei IMW chwng jointly khlaiwi ADC area o chwng 24 hour bon khlaijaknai. Aboni bagwi je chini bon khlaijaknani aboni issue wngkha, specially taisingkha chini IPFT ni Central Committee ni chini Honorable chini AGS Sir Mongol Debbarma bo saka, chini je bon aboni issue wngkha, number one chini issue tongo 2009 ni simi tini 2020 jorao IPFT any kind of movement khlai phaio, ADC amchaino kwtal haste Tipraland snamnani aboni issue no twiwi. Chwng nukha, thangnaio 2018 bo chini BJP bai alliance wngnani swkango kaisa understanding ni bisingtwi khlaiwi high level modality committee khajakha. O high level modality committee ni bisingtwi khlaiwi Tiprasani je podre por birman tongmani abono solve khlainani bagwi. Phiyaba chwng nukha aboni high level modality committee tini prai 2 theke 2.5 bosor kawi tongo government kwtal change wngmani. Phiyaba aboni report tabuk phano announce khlaijakya kho, report saklaijakya kho. Tei kaisa tongo, chini 2018 no haino kwtal government phaimani yagulo 125th amendment bill hai khe ba constitutional amendment khlainani bagwi je o 125th constitution amendment ni abo bo haino tabukswk porjonto aboni kono implementation khlaijakya hai khe ba aboni kono lagu khlaijakya. Aboni bagwi chwng IPFT bedek, Youth IPFT, IWFT, ATISA, Tripura Phankrak Bodol, chwng abono issue khlaino bwskangni chini 15 tarik October ni phung 6ta ni simi 16 tarik October phung 6ta jora 24 hour ni bagwi chwng ADC area o bon call khlaio, hai khe ba bon declare khlaio. Tei aboni loge bo tongo chini loke amo tamo hin present issue abo to tongo no chini Kokborok language no twiwi, chini Roman script bai abono implement khlainani tei 8th schedule o add khlainani. Hwnkhe tei kaisa tongo chini ADC area ni bisingo chwng government kwtal phaimani pore chini Tribal Welfare Department ni hoite bo already government ni thani o propose rohorjak tongo. Hai khe ba chini allied organization hai khe ba IPFT ni wngwi bo chwng jekunu kwbangma movement chwng aboni issue no twi movement khlaikha je ADC area ni bisingo Town Committee Bill abo dakti dakti approve khlainani wngthung. Aboni bagwi chwng tini IPFT ni joto allied organization ni wngwi chwng a issue no twiwi bwskangni 16 tarik, 15 tarik October ni simi 16 tarik October ni 24 hour bon no chwng Tripura haste ni joto lukurokno no chwng koboknani muchungo, karon abo politically issue hwnphano abo chini identity ni matter tongo, chini identity ni bagwi chwng tini movement khlai tongo. Chwng nukha o jaga o bodoli ni issue no twiwi borok already kwbangma no central government bai borok dialogue khlaikha. Tei nini tini hai jora o 7 tarik October tini hai jora o 2020 ni tini hai jora o Kolkata hai khe ba West Bengal ni Gurkhali ni issue twibo India government hai khe ba state government jointly babe borok tini Gurkhali ni issue no twiwi Delhi hai khe ba India government achugwi dialogue khlainani bagwi siddhanto najak tongo. Aboni bagwi chwngbo tini aboni sate sate India government ni thani o chwng obono kobonani muchungo tei Tripura haste ni Honorable Chief Minister ni thani o chwng obono kobonani muchungo chini je agreement hai khe ba chini je issue tongmani abono dakti dakti implement khlai rwnani bagwi chwng bwskangni 15 tarik October o chini ADC area o chwng 24 hour bandh call khlaio. Aboni bagwi ang koboknai joto Tripura hasteni regional political party tei national political party ni jara chini Tiprasano representative rwi tongnai, borokni thani bo chini humble request tongnai tei appeal tongnai, bwskangni bandh abo sudu IPFT ni bandh hwnwi chwng uansukya, bwskangni 15 tarikni bandh abo North East ni bisingo wngthung ba India ni bisingo wngthung, jotono jani ja jatino save khlainani bagwi podrepor movement khlaio, hai khe ba podrepor achievement bo chwng nugo India government ni hoite. Phiya ba chwng tini durbhagyojonok, aboni bagwi chwng joto Tripura hasteni lukurokno chwng koboknai chini o je pending issue, hai khe ba chini je pending kwchajak chini je kwbangma demand aborokno dakti dakti implement khlainani bagwi, aboni bagwi chwng bwskangni bandh o jotono chwng sohojogita sano tei kha khlaio. Tripura hasteni joto Tiprasa siklarok tei swrwngnai motharok tei bwrwi motha tei chini retirement phainai Tiprasani bisingo Tripura Phankrak Bodol tei Tiprasani bisingo malkhung chaloknai IMW, abo chwng jointly movement, jointly chwng bandh dakokmani no jotono cooperate khlainani hwnwi chwng kha khlaio. Aboni bagwi tei aswk kok saliya, aswk jora sawino tinini press meet o kokno ang oro mwthak kha.